Шупашкарти 37-мӗш шкулта вырнаҫнӑ спорт клубӗн черетлӗ ҫитӗнӳ. Хальхинче вӗсем Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Ҫамрӑк спортсменсемпе Татьяна Раевскаяпа Олег Якимов тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑк спортсменсем хӑйсен клубне «Хурчка» ят панӑ. Ҫак вӗҫен кайӑк ҫивӗчлӗхӗпе, вичкӗнлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Паян 37-мӗш шкулта вӗренекен кашниех хӑйне килӗшекен спорт тӗсне суйласа илме пултарать. Оля Владимирова юлташӗсемпе пӗрле уроксем пӗтсенех спортзала васкать. Пӗчӗкренех спортпа кӑсӑкланакан пике туризма суйласа илнӗ. Халӗ вӗсем ҫине тӑрсах черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн занятисем ытлари кунпа кӗҫнерни кун иртеҫҫӗ. Ку кружокра эпир тӗрлӗ енлӗ аталанатпӑр. Кӗлеткепе ҫурӑма пиҫӗхтеретпӗр, тавра курӑма аталантаратпӑр. Кӗҫех эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ячӗпе ирттерекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленетпӗр. Пӗрисем вӗрен тӑрӑх кармашаҫҫӗ, теприсем вара шывра ишсе сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Бассейна ҫӳрекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ, шыва кӗриччен малтанах хусканусем тумалла. Хӑтлӑ бассейна пӗлтӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта юнашарти шкулсемпе ача сачӗсенчен те кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ку илӗртӳллӗ те хӳхӗм хӗрсем вара ритмика урокне кӑмӑллаҫҫӗ. Кунсерен иртекен тренировкӑсенче вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кӑткӑс хӑнӑхтарусем туса ыттисене тӗлӗнтереҫҫӗ. Пӗрисем кӗлетке хитре пултӑр теҫҫӗ, теприсем вара ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмшӑн килеҫҫӗ. Шкулта вырнаҫнӑ тренажер залӗнче ӳт-пӗве тӗреклетес текенсем яланах йышлӑ. Хурчкасем ҫунат сарнӑранпа ҫулталӑк ҫеҫ пулин те ҫитӗнӳсем вара курӑмлӑ. Нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ шкулти спорт клубӗ конкурсра палӑрма пултарнӑ вӗсем. Эпир хулара тата республикӑра иртекен тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр. Яланах призлӑ вырӑнсем йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Ачасем клуба интересленсех ҫӳреҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть эпир Чӑваш Республикинче ирттернӗ смотр-конкурсра хутшӑнтӑмӑр. Чи лайӑх спорт шкулӗ ятлӑ вӑл. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Каярахпа вара пирӗн ӗҫе Мускава ярса пачӗҫ. Унта Раҫҫей, Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртура эпир призерсен шутне кӗтӗмӗр. Мускав шайӗнче палӑрмашкӑн, паллах, нумай ӗҫлеме тиврӗ. Шкул коллективӗ нумай пулӑшрӗ. Эпӗ кунта туризмпа тата ҫӑмӑл атлетикӑпа интересленетӗп. Мана вӑл питӗ килӗшет. Эпӗ тӗрлӗ соревнованисенче хутшӑнатӑп, пӗрремӗш вырӑнсене илме тӑрӑшатӑп. Волейбол, футбол, ҫӑмӑл атлетика тата ытти спорт тӗсӗсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта анлӑ сарӑлнӑ. Спортпа туслӑ ачасем кунсерен хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ, ҫӗнӗ рекордсем патне талпӑнаҫҫӗ. Ыттисемшӗн вара ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.